Ngiyalibingelela namhlanje ngegama elingcwele, igama likaJesu Kristu uNkulunkulu wethu. Siyabonga ithuba lokuvuka siphilile, ithuba sivuka sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Sizabala uDeuteronomy 26 verse 19. IBhayibheli lithi, ukuze ikuphakamise phezu kwezizwe zonke ezenzileyo, ekubongweni, lebizweni, lenhlonipheni, lokuthi ube yisizwe esingcwele enkosini uNkulunkulu wakho njengokutsho kwayo. Lapha sibona uNkulunkulu esipha izithembiso ukuthi uzasiphakamisa, esiphakamise phezu kwamanye wonke amazwe, esiphakamise sibe ngabantu abaphezulu, usiphakamisa ekubongeni kwethu, ebizweni lethu lasenhlonipheni. Sithanda ukuthandaza siletha ilizwe lethu leZimbabwe ebusweni bukaNkulunkulu. Nkosi Jesu, wena olomusa, olothando, Baba, siyazehlisa namhlanje sithi uNkulunkulu siyavuma ukuthi sizona, siyavuma Nkosi yami ukuthi asenzi kuhle, siyenza izinto ezilobumenemene, siyenza izinto ezingalaqiniso, siyenza izinto singalakukwesaba ukuthi wena uNkulunkulu ongcwele. Sixolele Jesu Kristu lapho esihambe khona sabamba izinto ezingafanelanga, sanyathela lapho esingafanelanga, kodwa uNkulunkulu namhlanje ekuseni siyabonga Nkosi yami ukuthi wena ungcwele, wena uyasigezisa, wena uyasihlanza kuzo zonke izono zethu ngegama likaJesu. Namhlanje ekuseni Baba siyabuya sibala izwi lakho elithi namhlanje uzasithatha usenze sibe phezulu kuwo wonke amazwe, usuke lapho usenze sibe phakeme phezulu kuwo wonke ukubonga, ekubongweni siphezulu, ebizweni lethu siphezulu, lenhlonipheni yethu siphezulu. Baba, ngiyabonga ukuthi uyasiphakamisa Nkulunkulu wami, siphakamise, usifundise Nkulunkulu wami ukuthi sibonga njani, sikukhonza njani, njalo sikuhlonipha njani ngegama likaJesu. Baba, siyathandaza Nkulunkulu wami ukuthi emsebenzini lapho esibamba khona kubambeke izinto ezikhanyayo, kubambeke izinto eziletha udumo kuwe ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi wena awukho khatshana, useduzane. Nkulunkulu, izwi lakho liyatsho ukuthi uyabusisa izenzo kumbe imisebenzi yezandla zethu. Namhlanje ekuseni sithi iZimbabwe ibusisekile, iZimbabwe ihlezi phezu wonke amagama, iZimbabwe ilenhlonipho lapho esihamba khona njengabantwana beZimbabwe ngegama likaJesu. Siyahloniphana njalo siyahlonipheka Nkulunkulu lapho esihamba khona. Nkulunkulu wami, kube ngohambayo, kungaphakami thina ngoba thina singabantu benyama, kube ngokhulumayo, kube osiqondisa izinto ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi wena uyingcwele, uyesabeka, akukho okwehlulayo. Jesu Kristu, siyakunxusa elizweni lethu, sikubonga njalo ukuthi ususiphakamisile wasisuka kulesi zinga safakwa kwenye indawo Nkosi yami, lapho usiphakamisa khona ekubongweni, emabizweni, lenhlonipheni. Sizasukuma sesitshintshile singabantu abathanda wena, sibe ngabantu Nkosi yami abalokwesaba uNkulunkulu, singabi ngabantu Nkulunkulu wami abaphonga ukukhangela izinto zenyama, bekhangela izinto ezomhlaba, basibe ngabantu abakhangela izinto zikamoya, abahlalela umoya kaNkulunkulu, belalela umoya kaNkulunkulu ngegama likaJesu. Baba, siyabonga that you are doing a mighty work, uyenza umsebenzi omkhulu kuleli lizwe, uyaguqula izinto, uyatshintsha izinto, nguwe wedwa esikuthembileyo Nkosi yami. Baba, siyabonga ukuthi ilizwe lethu seliphakamisiwe. Siyabonga Nkosi yami ukuthi wena nguwe wedwa uThixo obusayo kuleli lizwe ngegama likaJesu. Siyabonga futhi igama likabulawayo uyalitshintsha kube igama elindawo yokuphila. Sasibo bantu lapha ukufa khona izinto, singabantu abaletha ukuphila. Namhlanje ekuseni siyabulala, siyabhidliza ukufa ukukhona elizweni lethu, ukufa ukukhona kobulawayo ngegama likaJesu. Baba, siyabonga Nkosi yami ukuthi wena usipha inhlonipho phakathi kwamazwe wonke, usipha inhlonipho njengabantu bakobulawayo, siphakamisa ikhanda Nkulunkulu lapho athi sesesaba khona ukuphakama, lapho esatshaya khona siyayihluleka Nkosi yami ukuthi siphakame. Namhlanje Nkulunkulu, we pray for a lifting of the head. IBhayibheli yatsho ukuthi khona you are our glory, the lifter of our head. Phakamisa amakhanda ethu Nkosi yami, siphume ku-state of shame, state of embarrassment, i-state Father kodwa izinto ezingamoviyo ngegama likaJesu. Baba, siyakubonga ukuthi uthembekile, siyabonga ukuthi you are mighty to save. Nkulunkulu, asemulini zethu siphe inhlonipho, sibe ngabantu abahloniphekayo,
emsebenzini yethu kube lenhlonipho ivela kuwe, abantu behloniphe umsebenzi wabo bawuphileyo, behloniphe abantu ofanele besebenze labo ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi uyatshintsha, uyaguqula ibizo lethu, uyatshintsha ibizo lethu Nkosi yami. Lapha kade abantu besikhangelela phansi, abantu bengazincedisi, abantu bengafuni. Nkulunkulu wami, namhlanje ekuseni, by your miracle, by your hand, ngoba nguwe Nkosi yami okhulumayo, khuluma Nkosi yami, igazi lakho lisihlenge, igazi lakho liphakeme ngegama likaJesu. Father, we give you praise. Wena wethu ufanele ukubonga Nkulunkulu wami. Lathi emulini zethu siphakamisa wena, sithi nguwe wedwa onguThixo, nguwe wedwa ufanele ukuphakanyiswa, nguwe wedwa ufanele ukubonga ngegama likaJesu. Father, we give you praise. Wena wedwa ufanele ukubatshazwa. Siyakubabaza koBulawayo, siyakubabaza eZimbabwe, sithi uJesu inkosi lomsindisi. Siyakubabaza Nkosi yami, sithi thatha indawo, thatha indawo, thatha isihlalo sakho sobukhosi elizweni lethu leZimbabwe, thatha isihlalo sakho sobukhosi empilweni zethu Nkulunkulu wami. Singaphili impilo Nkulunkulu wami lukewarm, abantu abangenelisiyo ukuthi betshise kumbe beqande, but bengabantu abalephashini, abantu abakwaziyo uNkulunkulu wabo. Siyabonga Nkosi yami ukuthi umusa ulawo, uyasipha futhi njalo ngegama likaJesu. Vula Nkosi yami eminyango lapho kuvalwe khona ukuthi abantu abaphumelele, imuli ayiphumelele, imideni ngayiphumelele. Vula Nkosi yami every hidden thing efihlekileyo Nkosi yami, kuma-alleys efihlekileyo Nkosi yami, kuma-spare room Nkulunkulu wami. Vula, ukhuphe, ulahlwe ngegama likaJesu. Baba, sibonga ukuthi wena uthembekile, sitshengisa ukukhanya kwakho, sitshengisa umusa wakho, sitshengisa uthando lwakho ngegama likaJesu. Siyathandaza ube nguwe Nkosi yami ophutshisayo umsebenzi yonke esempilweni zethu ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu, amen.